Wali yorogendo rwane nigo enda wikase samenya tiko spasteno kwa tukitisi ya ye mwamwe entwani iri nikutamase kerabuase kuba kiaye agora bwango igange metie na yarire abantu nigo baikoro yise sana isato basaga nesese yukwa bachige gukoga goikachisa kianda baire sese ipi kuno gukumia n'abantu batubukire bakwe bagasese wa tiganya saa konyense. Nahitaji dawa hii.